Eskola ba Uma. Olá, kolega sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi bá aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Kolega sira, ohin loron mai ita bá aprende lisaun kona-ba literasia Tetun hamutuk ho Profesora Natália. Hakmatek bá hodi aprende. Literasia Tetun. Olá, alin sira, hamutuk fali ho ha'u, Profesora Natália, iha lisaun Literasia Tetun. Ohin, ita sei aprende son, liafuan ho fraze husi letra C. Imi prontu? Di'ak, mai ita haree hamutuk. Ita-nia imajen xave mak ne'e. Ita-nia letra foun mak C. No ita-nia liafuan xave mak Carlos. Alin sira, mai ita lee hamutuk sílaba iha kaixa laran ne'e ho basa liman dala tolu. Carlos, Carlos, Carlos. Kapás tebes. Agora, mai ita lee hamutuk son sira husi sorin karuk tun hodi harahun liafuan ba letra foun C. Carlos, kar, C. Di'ak, mai ita lee fali husi sorin loos tun hodi forma liafuan. C, kar, Carlos. Di'ak, agora ita bá buka liafuan xave iha kaixa no hakerek iha tabela ne'e. Imi prontu? Carlos, Carla, kanek, kama, lilin, lakan, lima, ain, matan, inus, rusa, sona, lakon, asu. Kapás tebes! Agora, tempu servisu ba uma. Ha'u hakarak alin sira forma fraze uza liafuan xave ne'ebé ohin ita hakerek iha tabela laran ne'e. Ha'u fó ezemplu ida. Carlos koko ku'u kafé. Alin sira, imi gosta ka lae? Ita-nia lisaun ba ohin loron nian mak ita aprende kona-ba son, liafuan no fraze husi letra C. Tan ne'e, keta haluha iha uma estuda nafatin. Alin sira, agora mai aprende kona-ba pronome matudu ka demonstrativu. Imi prontu? Mai ita komesa. Pronome matudu katak pronome ida ne'ebé hatudu sasán ka ema ida nia tatur ka pozisaun. Alin sira, mai ita haree ezemplu tuirmai ne'e. Ne'e saida? Ne'e ha'u-nia pasta. Ne'ebá saida? Ne'ebá ninia pasta. Sira-ne'e saida? Sira-ne'e ami-nia pasta sira. Sira-ne'ebá saida? Sira-ne'ebá sira-nia pasta sira. Alin sira, hatán pergunta tuirmai ne'e ho loloos. Pronome matudu saida mak ita uza bainhira ko'alia kona-ba sasán ida ne'ebé besik ita? Ne'e. Pronome matudu saida mak ita uza Bainhira ko'alia kona-ba sasán ida ne'ebé dook husi ita, ne'ebá. Pronome matuduk saida mak ita uza ba sasán rua ka liu ne'ebé besik ita? Sira-ne'e. Pronome matuduk saida mak ita uza ba sasán rua ka liu ne'ebé dook husi ita? Sira-ne'ebá. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Kapás tebes. Alin sira, no agora iha ita-nia parte ikus ba literasia Tetun, ba ohin loron ita sei aprende kona-ba maskulinu no femininu. Maskulinu refere ba mane ka aman. Femininu refere ba feto ka inan. Ita bele haree ezemplu maskulinu no femininu iha lian Tetun tuirmai ne'e. Maskulinu, alin mane, apá, primu, asu-aman, tiu, mane. Femininu, alin feto, amá, prima, tia, feto. Liafuan balu iha Tetun hatudu maskulinu no femininu ho letra A no U iha liafuan nia rohan. Letra A mak hatudu femininu, no letra U mak hatudu maskulinu. Liafuan sira-ne'e foti empresta husi lian portugés. Mai ita haree ezemplu tuirmai ne'e. Femininu, tia, sobriña, kuñada, prima. Maskulinu, tiu, sobriñu, kuñadu, primu. Bainhira ita uza liafuan kadoek ba ema, ita uza liafuan feto no mane. Bainhira ita uza liafuan kadoek ba animál, ita uza liafuan inan no aman. Ema feto no mane. Ezemplu, labarik feto, labarik mane, avó mane, avó feto. Animál, inan no aman. Ezemplu, asu inan, asu aman, manu inan, manu aman. Alin sira, to'o iha ne'e imi komprende? Kapás tebes. Agora, tempu servisu ba uma. Alin sira, liga liafuan maskulinu ba femininu, hakerek iha imi-nia kadernu no entrega ba profesora bainhira eskola tama fali. Apá, sobriña, primu, tia, alin mane, amá, sobriñu, prima, tiu, alin feto. Di'ak, ita-nia lisaun ba ohin loron nian, ita aprende kona-ba maskulinu no femininu. Tan ne'e, alin sira iha uma estuda nafatin. Adeus! Kolega sira, ita foin aprende tiha ona kona-ba ita-nia lisaun literasia Tetun. No tuirmai, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba lisaun literasia Portugés. Tempu Portugés. Olá, meninos e meninas! Agora vamos aprender a cantar uma música intitulada O Nosso Galo. Vamos cantar juntos. Estão prontos? O nosso galo é bom cantor, é bom cantor, tem boa voz. Está sempre a cantar cocorocoricó, está sempre a cantar cocorocoricó. O nosso galo é bom cantor, é bom cantor, tem boa voz. Está sempre a cantar cocorocoricó, está sempre a cantar cocorocoricó. Muito bem! Agora, vamos traduzir cada palavra para Tetun. Nosso, em Tetun, ami-nian. Galo, em Tetun, manu-aman. Bom, em Tetun, di'ak. Cantar, em Tetun, hananu. Voz, em Tetun, lian. Boa! O nosso tempo acabou. Para trabalho de casa, vocês vão desenhar o galo no vosso caderno. Já está. Então, meninos e meninas, vocês gostaram? A seguir, vamos ouvir uma história intitulada de Luís Apanhou Malária. Luís Apanhou Malária. Autor, Freya dos Santos Nulatino Coimbra. Luís gosta de ir para a escola. Ele não interessa se tem de andar muito longe ou debaixo da chuva quando regressa para casa. Luís gosta de emprestar livros e levar para casa. Maria, a irmã mais nova dele, gosta de ouvir as histórias que o Luís lê para ela. Isto é bom porque Luís gosta de ler. A aldeia do Luís fica em Besilau. É a parte que no tempo da chuva fazem poças. Muitas poças criam muitos mosquitos. A família do Luís não tem mosquiteiro, por isso, Luís e Maria costumam apanhar picadas dos mosquitos. Neste dia, Luís lembrou-se do livro que está dentro da sua pasta. Ele sabe que a sua irmã gosta de ouvir a história que ele vai ler logo à noite. Quando Luís estava a andar, ele sentiu-se mal. A cabeça, os braços e os pés estavam todos a doer. E sente-se que está com febre, acompanhado com o frio no seu interior. Quando Luís chegou em casa, a mãe viu e disse que ele está doente. Quando a mãe lhe apalpou, ele estava com febre e viu que estava a tremer. A mãe sabe que o filho está com malária. Ela levou rapidamente o Luís à clínica. Doutor notou que o Luís está com malária. O doutor deu receita de medicamentos e explicou como é que vai tomar. Quando chegou em casa, a avó do Luís viu que ele estava mesmo com febre. Então, a avó ferveu folhas de tenras, de ai-hanek, e deu para o Luís beber, para abaixar a febre, assim ele pode sentir-se melhor. Estes medicamentos fazem com que o Luís sente-se melhor, embora ainda está fraco. Por isso, ela ainda não pode contar a história para a irmã. Maria tirou o livro da pasta do Luís e disse: "Não fiques triste, mano Luís. Mano, não precisas de ler para mim logo à noite. E eu é que vou ler para mano." E ela lê mesmo. Maria não lê as palavras, mas ela compreende os desenhos e então ela faz uma história para com os desenhos. A história dela curou a doença do Luís. Passado dias, Luís já estava recuperado de malária e regressou para a escola. Ele continua a levar os livros para casa, mas antes de ler, ele pede a Maria para ler primeiro. Às vezes, concordam que a Maria lê melhor a história que está escrito no livro. Acabou a nossa história. Gostaram desta história? Respondam às seguintes perguntas. Para onde gosta de ir o Luís? Escola. Onde fica a aldeia do Luís? Besilau. Qual é a doença que o Luís apanhou? Malária. O que é que a avó ferveu para o Luís beber? As folhas tenras de ai-hanek. Conseguiram responder acertadamente? Boa, parabéns! O nosso tempo acabou. Até aqui a nossa aula de hoje. Vemo-nos amanhã. Adeus! Kolega sira, ha'u hakarak lori imi ita bá aprende tan kona-ba matemátika. Tempu Matemátika. Alin sira, ita-nia aula matemátika ba loron ohin nian sei aprende kona-ba konteúdu númeru 0 to'o 5 nia liafuan iha dalen Tetun. Alin sira, imi estuda ona númeru 0 to'o 100. Loos ka lae? No imi bele ona hakerek númeru sira-ne'e iha símbolu matemátika. Ita mós bele hakerek númeru ho liafuan. Iha lisaun ne'e ita hakerek númeru uza liafuan iha dalen Tetun, hanesan ita-nia língua rasik. Númeru ne'e saida? Loos, 0. Oinsá ita hakerek 0 ho liafuan iha dalen Tetun nian? 0 iha liafuan dalen Tetun hakerek hanesan ne'e: 0. Númeru ne'e saida? Loos, 1. Oinsá ita hakerek 1 ho liafuan iha dalen Tetun nian? 1 iha liafuan dalen Tetun hakerek hanesan ne'e: 1. Númeru ne'e saida? Loos, 2. Oinsá ita hakerek 2 ho liafuan iha dalen Tetun nian? 2 iha liafuan dalen Tetun nian hakerek hanesan ne'e: 2. Númeru ne'e saida? Loos, 3. Oinsá ita hakerek 3 ho liafuan iha dalen Tetun nian? 3 iha liafuan dalen Tetun hakerek hanesan ne'e: 3. Númeru ne'e saida? Loos, 4. Oinsá ita hakerek 4 ho liafuan iha dalen Tetun nian? 4 iha liafuan dalen Tetun hakerek hanesan ne'e: 4. Númeru ne'e saida? Loos, 5. Oinsá ita hakerek 5 ho liafuan iha dalen Tetun nian? 5 iha liafuan dalen Tetun hakerek hanesan ne'e: 5. Ida-ne'e mak númeru 0 to'o 5, bainhira hakerek iha liafuan dalen Tetun. Ita-nia aula ba loron ohin nian sei aprende kona-ba adisaun númeru ho orden grandeza atus la ho transporte. Ita estuda barak ona kona-ba adisaun. Loos ka lae? Saida mak adisaun? Adisaun mak buat ida tan ne'ebé ita tau. Bainhira ita sura númeru hotu-hotu, ida-ne'e signifika ita halo adisaun. Ohin, ita sei estuda kona-ba adisaun númeru ho orden grandeza atus. Bainhira númeru iha orden grandeza atus, ita bolu númeru ne'e númeru atus. Identifika orden grandeza númeru nian utiliza kopu orden grandeza. Imi sei hanoin hetan kopu orden grandeza nian? Ida-ne'e mak kopu orden grandeza. Kopu tolu ne'e reprezenta pozisaun númeru iha orden grandeza. Kopu ida-ne'e ba unidade. Kopu ida-ne'e ba nulu. No kopu ida-ne'e ba atus. Alin sira, mestre fó ezemplu ida ba imi atu haree no halo tuir, maibé tenke atensaun no keta book malu. Ezemplu, númeru 421. Husi númeru 421, númeru 1 okupa orden grandeza unidade. Entaun, tau e-kesak 1 iha kopu unidade nian. Ida-ne'e hatudu unidade iha 1. Husi númeru 421, Númeru rua okupa oren grandeza 10. Entaun, tau ai-kesak rua iha kopu 10 nian. Ida-ne'e 42. Orden grandeza ida ne'ebé mak seidauk halo? Loos, 100. Númeru hira mak okupa orden grandeza 100? Loos, haat. Tanba númeru haat okupa orden grandeza 100, entaun tau ai-kesak haat iha kopu 100 nian. Ida-ne'e 44. Ida-ne'e mak pozisaun númeru iha orden grandeza nian. Númeru ida mak unidade, rua mak nulu, no haat mak atus. Tuirmai, halo adisaun uza ai-kesak no kopu orden grandeza. Ezemplu atu rezolve adisaun 125 mais 342 iguál. Atu rezolve, ita uza kopu ho ai-kesak. Ita presiza toma atensaun katak unidade hakerek duni iha unidade nia okos. Nulu hakerek iha nulu nia okos. Atus hakerek iha atus nia okos. Tau uluk númeru 125 tuir orden grandeza iha kopu. No tuir fali, tau númeru 342 tuir orden grandeza iha kopu nia sorin. Halo hanesan ne'e. Tau ai-kesak tuir númeru dahuluk mak 125 iha kopu orden grandeza. Nune'e, tau uluk ai-kesak lima iha kopu unidade, rua iha kopu nulu, no ida iha kopu atus. Depois, aumenta fali ai-kesak tuir númeru daruak nian, mak 342, ba kopu orden grandeza. Nune'e, aumenta ai-kesak rua iha kopu unidade, ai-kesak haat iha kopu nulu, no ai-kesak tolu iha kopu atus. Ita hetan ona rezultadu. Ai-kesak sira ne'ebé hela iha kopu laran mak nia rezultadu husi operasaun ba 125 mais 342 iguál 467. Agora, adisiona fali tuir orden grandeza. Halo hanesan ne'e. Rezultadu 467. Imi bele ona halo adisaun uza ai-kesak no kopu orden grandeza? Ha'u sei fó TPC ida ba imi hodi aprende metin liután. Rezolve adisaun tuirmai ne'e. Alin sira, ita-nia aula ba loron ohin nian sei aprende kona-ba konteúdu dekompor númeru maiór duké 100. Ita-nia atividade ohin nian mak atu forma númeru uza kartaun hodi halo dekompozisaun ba númeru sira. Iha lisaun ne'e ita sei ko'alia mós kona-ba orden grandeza. Imi hatene ona saida mak orden grandeza? Entaun, mai ita hahú ita-nia atividade, forma númeru uza kartaun ho tabela orden grandeza ne'ebé ha'u prepara ona. Forma númeru uza tabela orden grandeza no kartaun algarizmu. Imi sei hanoin hetan orden grandeza nia naran? Loos. Orden grandeza sira-nia naran iha Tetun bolu unidade, nulu, no atus. Iha Portugés bolu unidade, dezena, no sentena. Ida-ne'e mak tabela orden grandeza iha klase unidade. Imi hatene ona orden grandeza tolu: unidade, dezena, no sentena. Halo grupu hamutuk forma klase ida, mak klase das unidades. Iha orden grandeza fahe ba grupu mak klase das unidades, klase dos milhares, no seluk tan. Agora, ita aprende tan orden grandeza hosi klase dos milhares. Ha'u hakerek liafuan sira ho forma Portugés. Ida-ne'e mak tabela orden grandeza klase dos milhares. Tabela orden grandeza ne'e fasilita tebes bainhira ita atu hakerek no lee númeru ne'ebé boot. Ha'u hatete númeru ruma ho portugés, no alin sira tenke rona didi'ak, hodi bele forma númeru ne'e ho kartaun ne'ebé iha. Ezemplu, ha'u hatete 2481. Tenke forma nune'e. Orden grandeza husi númeru ne'e, ida iha orden unidade, ualu iha orden dezena, haat iha orden sentena, no rua iha orden unidade de milhar. Imi komprende ona? Tuirmai, ita dekompor númeru sira. Agora, ita halo dekompozisaun númeru sira. Dekompozisaun katak haketak númeru ida tuir orden grandeza. Unidade, dezena, sentena, unidade de milhar, no sira seluk tan. Ezemplu, 2481. Bele halo hanesan ne'e. 2481 igual 2000 mais 400 mais 80 mais 1. Tanba rua iha orden unidade de milhar, ita hakerek 2000. Haat iha orden sentena, hakerek 400. Ualu iha orden dezena, hakerek 80. No ida iha orden unidade, hakerek nafatin ida. Di'ak alin sira, mestre iha traballu ida ba imi atu halo servisu iha uma. Hakerek númeru ida-idak nia orden grandeza no valór. Alin sira, ita-nia aula ba loron ohin nian to'o iha ne'e de'it, ita sei hasoru malu fali iha aula tuirmai. Bom trabalho no adeus! Tuirmai, ita hakat ba aprende tan kona-ba lisaun edukasaun fíziku ho profesora Anche. Hakmatek ba hodi aprende. Tempu ezersísiu. Olá, alin sira. Ha'u espera imi ho kondisaun ne'ebé di'ak. Ohin, hamutuk ho ha'u Anche iha dixiplina edukasaun fíziku. Di'ak, ita sei halo ezersísiu hamanas isin nian. Imi prontu? Mai ita komesa ita-nia ezersísiu ne'e. Rona didi'ak, haree no halo tuir. Ida, kaer ain-fuan, liman karuk, kaer ain-loos, no liman loos, kaer ain-karuk. Troka malu no sura dala 10. Rua, halai neineik iha fatin, sura dala 10, no halai lalais, sura dala 10. Tolu, haksoit iha fatin no basa liman, sura dala 10. Haat, tuku liman karuk no liman loos, sura dala 10. Lima, haksoit ba sorin loos no ba sorin karuk dala 10. Di'ak, ita-nia ezersísiu hotu ona, keta haluha hemu bee barak. Adeus! Ne'e mak ita-nia lisaun ne'ebé ita foin aprende tiha ona kona-ba edukasaun fíziku. Ho lisaun ida-ne'e maka hakotu ona ita-nia aula ba ohin loron nian. Ita sei hamutuk fali iha lisaun tuirmai ho tópiku seluk. Ha'u Níria de Jesus, hamutuk ho ekipa servisu hato'o obrigadu wa'in ba imi hotu nia atensaun. Adeus!